Bismillahirrahmanirrahim. Kita harus bangga menjadi seorang ustadz-ustadzah. Harus ditanamkan itu. Maka kemarin saya teringat dengan apa yang dipaparkan Pak Nardi itu. Sebagai seorang guru, paham dulu, gitu kan. Kita harus paham dulu terhadap diri kita. Harus bangga kita sebagai seorang guru, TPQ apalagi. Kenapa? Karena jatah kita tidak dikurangi Allah. Kok bisa? Karena kita akan dikasihkan pahala itu cash nanti di yaumul qiyamah. Kita akan tidak dapat apa-apa nih Pak. Bulanan dapat mboten? Wong niki ngajukan napa? Insentif nggih. Insentif yang dapat baru berapa ini? Sedanten mau asal? Baru 6 nggih. Dari sedanten nggih. Baru Ulum, Al-Ahad. Baru Darussalam sama Pak. 1. Baru 1 loh niki. Baru 1. Ten kula niku 9 orang. Yang dapat hanya 3. Hanya 3. Kula niku biyen angsal, sakniki mpun mboten angsal. Sakniki ya Allah. Bubuti asal, biyen sakniki mun mboten asal. Jadi semakin dikerutkan, dikecilkan niku orangnya dapat niku. Tapi itu tidak mengurangi semangat kita untuk belajar dan mengajar. Kenapa kita tidak boleh semangat? Karena itu tadi. Kita hanya mencari ridhonya Allah Ta'ala. Kita hanya melaksanakan apa yang menjadikan perintahnya Rasulullah Muhammad SAW. Nasrul ilmi, sebarkan ilmu. Bahkan ada suatu hadis au kama qol riwayat Imam Muslim dawuhaken ngaten. Man da'a ila hudan. Barang siapa mengajak hudan, petunjuk. Petunjuknya macam-macam. Di antaranya adalah kita mengajarkan anak didik kita untuk bisa membaca Al-Quran. Kana lahu minal ajri mislu ujurihim. Maka tiang niku akan mendapatkan pahala sebagaimana pahala-pahala orang yang mau mengikut dirinya. Jadi nak jenengan gadah murid 50, jenengan ajari alif ba ta, jenengan ajari Fatihah, jenengan ajari kulhu, jenengan ajari salat, maka pahala anak jenengan yang di 60 itu akan dikasihkan kepada jenengan. La yang kusudalika mislu ujurihim syai'an. Dan pahala mereka anak didik kita tidak akan dikurangi sedikit pun. Maka beruntung. Padahal kalau kita itu mengacu kepada ayat hadis Nabi, satu ayat Al-Quran ketika kita baca, satu hurufnya dalam Al-Quran itu senilai 10 kebaikan. Intinya tetap semangat untuk mengajar, Itu investasi kita. Kalau tidak kita siapa lagi? Indonesia niku lucu Pak, Bu. Nyuwun sewu, duwe anak niku kepingin toh. Tapi ngopeni anak niku wegah. Mulane akeh wong Indonesia niku nyuwun sewu putrane akeh sing iso ra iso padha ngaji. Mergone rabi pingin duwe anak pingin ngopeni ora pati ya pingin. Korbani kula jenengan nggih mboten. Iki salah dalos jane korban janjane niku. Wis bosra bongkokan Pak. Piye carane wis yen gula wentah anak kula. Ngaten e. Mulane yang niku ampun sampai seperti ayam kados pitik, Pak. Pitik ini ampun sampai kula sebagai bapak, sebagai ibu ampun kados pitik.
pitik niku duwe swiwi ten niku. Ora iso mabur. Jadi gunanya apa swiwi niku, Pak? Swiwi kan harusnya dipakai untuk terbang kan. Lah ayam niku butuh saged mabur. Ayam niku laliane ndoke kok. Cubilan jan neteske. Ndok nggih, ndok bebek nyetetesine ayam, kira-kira purun mboten ngangkremi. Purun nek. Wis duwe dia anak ya iki wajahe iku bentuke ora ayam, tapi ya dia ngakoni anak. Menungso ki ngono kuwi, Pak. Kathah. Duwe anak tapi ora rumangsa duwe anak. Anak ngaji ora ngaji karepmu. Kayaknya repot niki. Maka beruntunglah kula jenengan. Sakniki sing paling penting inggih menika sabari dikatahi. Kan ngoten nggih. Waduh, wis waya kesel. Sedina ning sekolahan, sedina oleh nyambut gawe, sore gawean. Ngopeni bocah ndelok angel kae nesu. Lah niku butuh kesabaran kita. Ternyata di dunia TPQ kita itu pada dasarnya akan diangkat Allah dalam makomnya orang sobir, orang sobirin, orang yang sabar. Mendidik anak, satu harus sabar, kedua harus tulus, nomor telgo, nggih, ampun gampang nesu lah, ampun gampang nesu nggih, ampun ada karena kimutan teori Pak, mari disampaikan Pak Nardi niku kan teori niku, tapi bagus, seandainya kita bisa melaksanakannya, jadi ojo sampai kita ini ku nesu mbek ambek bocah. Tapi menungso nggih, ya sekali-kali lah nggih. Sekali-kali ya sok nesu, sok jeweri. Ya sekali-kali, tidak ada masalah. Yang penting jangan sampai membuat dirinya itu tersakiti. Jewer biasa niku wajar. Terus sing paling penting, Pak. Ketika kita mendidik anak, ayo didongakne, Pak. Anak didik kita. Didongakne. Ampun sampai kita itu hanya sekedar secara dohir, tapi batin kita tidak nyambung marang pangeran. Sholat tahajud nak saged. Niki tantangan, Pak. Banyak kiai-kiai, ulama-ulama itu murid-muridnya menjadi orang yang memiliki ilmu yang bermanfaat, menjadi orang besar. Kenapa? Karena gurunya tirakat. Karena gurunya tidak hanya sekedar ngajar, tetapi di luar itu dia dekat dengan Allah. Lah ini nggih pelajaran nggih kula ki Mbak. Orang dulu nggih tahajudnya luar biasa. Tapi nak kula ngorok, Pak. Nak kula ngorok. Tahajud itu kuncinya sebenarnya kan simpel. Satu niatan. Yang kedua ampun dalu-dalu lesare. Jadi kan niku niate wis gadah, ganjaran lho niku. Tapi nak tileme dalu, kula yakin kok bablas kok. Subuh niku alhamdulillah nggih, padahal ana bablas kawanen. Jadi niki PR kula jenengan, dohir batin harus diolah. Maka Rasulullah dawuh, "May yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin." Wong niku nak dikersakane Gusti Allah sae, mongko Allah niku yufaqih, paring pemahaman tiyang niku ing dalam babagan agama. Berarti sing minterne anak niku Gusti Allah mau kula jenengan. Gusti Allah hakikate. Mulane misale jenengan kula jenengan niku ngajar, kok ora pinter-pinter. Jenengan ampun Pak. Ampun dilebet ning ati. Ki piye metode tak macem-macem. Diklat bola-bali tak lakoni. Ora pinter-pinter ki piye bocah. Jenengan ampun katut ngaten nggih. Nek jenengan ngaten niku, Pak, berarti jenengan niku ngesempe Gusti Allah. Tetep diklat, tetep ajaran, tetep metode dipakai. Kalau ternyata anak kita tidak seperti yang kita inginkan, pun Pak, pasrahno, Pak. Nggih. Makai stres lho. Bisa jadi nanti dari asam lambung loh, Pak. Jadi asam lambung niku ternyata kalau niku nyambi ngobrol wau dalu. Asam lambung niku napa, Pak?
Nopo indikatornya nopo? Stres. Wah, jebule. Ternyata salah satunya adalah stres. Nah, biasa lambung mendingan lho niku. Dirumahke munggah-munggah lho niku. Makanipun pun sakniki kula jenengan ngajar tetep ngajar metode dengan sebaik-baiknya, dengan metode terbaik yang bisa kita praktekkan kepada anak didik, tetapi kembali lagi jangan sampai kemudian kita tidak mentirakati anak, karena kita berharap anak didik kita itu menjadi orang yang bermanfaat yo ning dunya yo ning akhirat. Amin ya rabbal alamin. Mekaten ingkang saged kula aturaken pangapunten niki mboten di stop-stop iki kalau tak mandek mawon niki. Ya kula kemudian jebule dawa men jebule niki. Mbok sekaten nyuwun pangapunten, mugi-mugi Allah paring keberkahan dumateng kula lan panjenengan sami, berkah umure, berkah rezekine, berkah keluargane, berkah TPG-ne, berkah madine, berkah santrinipun, berkah masyarakatipun, berkah dunya, berkah akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bila taufik wal hidayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.